Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno kwa MBC ndipo masanano muli ndine Austin Kachipea. Koma poyamba nayi mitu yake. Boma layambitsa ndondomeko yatsopano imene nzika za dziko lino zidzitha kuyimba lamya yaulere pa 332 ndikulula mchitidwe wolakwika uliwonse umene ogwira ntchito mboma akuchita pa ntchito yawo. Unduna ona zana komanso chisamaliro cha wanthu wati ulimbikitsa maphunziro pakati pa ana makatsikana pothana ndi maukwati a ana amene akuchitikabe madera ena mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yati itsatira chilango chomwe bungwe loyendetsa masewero a mpira wamiyendo mdziko muno la FAM lapereka potsatira chipwirikiti chomwe ochemerera ake anadzetsa pa masewero ake ndi Mzuzu City Hammers. Boma layambitsa ndondomeko yatsopano imene nzika za dziko lino zizitha kuyimba lamya yaulere pa 332 ndikulula mchitidwe wolakwika uliwonse umene ogwira ntchito mboma akuchita pa ntchito yawo. Malinga ndi chikalata chimene wasaina mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi, ndondomeko yatsopanoyi anthu azinena zakuchedwa kwa ntchito yachitukuko kuchedwa pamene akufuna thandizo la boma, chipongwe chimene alandira ku nthambi zonse za boma pamene anapita kukafuna thandizo lililonse ku kampani ndi nthambi za boma, komanso kuphatikizapo kuulula mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu. Zambiri mulipotiri. Nambala ya chidule ya 332 yakhazikitsidwa kuti ipereke njira imodzi komanso yosavuta yoperekera uthenga, kupereka mwayi kwa nzika kuti zinene za kuperewera kwa thandizo lomwe amalandira maofesi ndi nthambi za boma, kupititsa patsogolo kuchita zinthu poyera komanso kupereka thandizo loyenera mu nthambi za boma ndi kulimbikitsa utsogoleri okomera aliyense kudzera mu ndemanga za nzika. Ndipo iyi ndi njira yomwe nzika zingatsate pogwiritsa ntchito nambalayi. Imbani 332 pogwiritsa ntchito lamya ya m'manja iliyonse muno Malawi. Foni iyi ndi yaulere. Fotokozani dandaulo lanu momveka bwino, kuphatikizapo dzina la nthambi ya boma, ofesi kapena munthu yemwe akukhudzidwa, dandaulo lanu, malo ndi tsiku ngati kuli koyenera kutero, ndi uthenga wina uliwonse omwe ungafunikire. Malipoti onse adzaunikidwa malingana ndi mfundo zomwe boma lakhazikitsa kuti malipotiwa adzathe kuwatsatira moyenera kufikira chiganizo chotsiriza chitakonzedwa. Nzika zikhoza kupereka madandaulo monga kuchedwa kulandira thandizo, kugwira ntchito mosatsata malamulo a pa ntchito, katangale kapena pomwe mukuganizira kuti wina akugwiritsa ntchito udindo mosayenera, kusokoneza chuma cha boma ndi kusatsatira mfundo zokhazikika zoyenera kutsata pa ntchito. Pa nkhani za chinsinsi, boma likutsimikizira anthu kuti malipoti onse adzasungidwa mwachinsinsi komanso mwaukadaulo. Nzika zikulimbikitsidwa kupereka uthenga woona kuti zilandire thandizo moyenera. Pofuna kuonetsetsa kuti liwu lanu likumveka, kukhazikitsidwa kwa nambala ya chidule ya 332 kukuonetsera poyera kudzipereka kwa boma pa utsogoleri omwe ukumva maganizo a anthu ndi kupititsa patsogolo thandizo labwino maofesi ndi nthambi za boma. Aliyense ali ndi udindo poonetsetsa kuti nthambi za boma zikugwira ntchito zake poyera komanso kuti adindo adzitha kuyankhapo zinthu zikalakwika. Kuti nthambi za boma zikutumikireni poyera komanso adindo adzitha kuyankhapo ndi kupeza thandizo labwino, imbani 332 lero ndi kuyika mphamvu m'manja mwanu. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodoma yachenjeza anthu mdziko muno kuti aneneze onse omwe akuchita mchitidwe wachinyengo ogula ndi kugulitsa chimanga chimene alandire kuchokera ku boma. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi a Wilson Molen wanena izi kudowa pomwe amakayendera ntchito yogawa chimanga kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala. Mbomali Margaret Mapando ali ndi zambiri.
Amoleni ati pakali pano ntchitoyi ikuyenda bwino ndipo achenjeza onse ofuna kupanga zachinyengo ndi thandizoli kuti lamulo ligwire ntchito yake. Amavenda akuphwanya lamulo ngati akugula chimanga, komanso munthu ogulisayo akuphwanya lamulo chifukwa chakudya ichi chikuperekedwa chaulere kwa anthu sakuyenera kugulisa. Ndiye anthu akaona tsoka kapena kumangidwa asanene kuti sitinawachenjeze. Komishonala wa boma la Dowa a James Kanyangalazi ati bomali linakhudzidwa kwambiri ndi kusintha kwa nyengo zomwe akuti zinapangitsa kuti bomali likhale ndi chakudya chochepa. Kunoko boma latikomera mtima kuti anthu pafupifupi mabanja pafupifupi 41,000 apindula nawo ndi chakudya chimenechi cha ulere kwa miyezi 3 kuyambira mwezi wa Januwale mpaka na Marichi, pamene tikuganizira kuti pafika mwezi wa Marichi mabanja ena akhala atamba kukolola chakudya minda yawo imene alima chaka chino. Mmodzi mwa anthu olandira thandizoli a Yosefina Ignacio Sosola ayamirira boma pa ntchitoyi ponena kuti ithandizira kuchepetsa vuto la njala. Ineyo ndiliwothokoza kwambiri makamaka chimanga chimene mwatipatsachi kuti tizichigwiritsa ntchito mwabwino, osati kuti nditenge chimanga ichi nkapite kumsika nkagulitse kapena vendu dzaninyengerera. Njala iyi yalowa kwambiri Dowa, moti lero kukhala uthokoza kwakathithi. Malingana ndi nthambi ya Dodma, dziko lino likukumana ndi vuto la njala ndipo mabanja pafupifupi 4 million ndiwo akufunika kuwafikira ndi chakudya. Margaret Mapando, MBC, Dowa. Nduna za chuma a Joseph Mwanaveka yati chuma cha dziko lino tsopano chiyamba kuonetsa kuti chili munjira yoyenera kuti chiyamba kukhazikika. Iwo ati zizindikiro zina zayamba kale kuoneka monga kukhazikika pa malonda a ndalama ya dziko lino ndi amaiko ena, kukhazikika kwa kukwera kwa mtengo ya zinthu, komanso kutsika kwa chongola dzanja chomwe mabanki amalipiritsa pa ngongole. Choyamba ife tifuna kuti tichepese ngongole zomwe timangongola kuziko maiko akunja komanso kumalawi kuno fazi ofunikira, komanso tifuna kuti ndalama zimene timatolera kuchokera ku misonkho kapena timati non tax zimenso zichuluke. Tikatero ndiye kuti tichepesa deficit. Chachiwiri tikufunanso kuti economy yathu ipange stabilize kuti zitheke. Choyamba tikhale ndi ndalama za bank, komanso tikufuna kuti exchange rate yathu ikhazikike, osati lero kupanga kuti yagwa mawe yagwa. Ndikukhulupirira kuti alisa kuona kuti panopa exchange rate yathu ili bwinobwino. Mmene timalowa mboma tikatenga rate ya pakati pa malawi kwacha ndi US dollar inali 4,800, tikunena panopa ili pa 3.5. Tifuna kuti manager ibwerere ikhazikike bwinobwino. Faika ngokhazikika ndiye kuti chiongola zanja ma interest rates asika ayamba kalenso kusika ndipo akhala kusika, komanso kukwera kwa zinthu inflation ikhazi kusika. So tifuna kuti zimene zimbudget zionekenso kuti zimene zachitika. Undunaona zana komanso chisamaliro cha wanthu wati onetsetsa kuti ana makamaka atsikana sakusira skulu pa njira pothana ndi maukwati a ana amene akuchitikabe madera ena a mdziko muno. Polankhula ndi MBC, Anavicha anavomereza kuti ndizomvetsa chisoni kuti ana akupitirirabe kusira sukulu pa njira ndipo ena akulowa mbanja zimene zikusokoneza ntchito zachitukuko mdziko muno. Ndunayi yalonjezanso kuti ithandizira ntchito yothandiza kuthetsa mavutowa ndi cholinga chakuti ana apeze mwayi wa maphunziro. Tifuna tathokoze Profesa Kapita Muthalika, a president a dziko lino la Malawi, a president athu okondedwa chifukwa cha mtima wawo wachikondi umene ayikapo pa nkhani ya maphunziro a ana mdziko muno. Mwaona posachedwa mkuyankhula kwawo potsegulira nyumba ya malamulo anenetsa kunena kuti akufunitsitsa aone mwana aliyense akupita ku sukulu. Ndi chifukwa chake boma lawo layika maphunziro aulere kuyambira ku primary mpaka na ku secondary kuti mwana asalipire ngakhale 1 tambala mwana apite ku sukulu. Izizi zikungoonetsera poyera kuti ndi president amene akufuna kuti dziko lake likhale lotukuka. Ndi chifukwa chake tikamaona mabungwe ngati awa a Dreams akubwera m'midzi ngati muno kumanga sukulu zokongola chonchi kuyika umoyo wa mwana watsikana patsogolo, zikungoonetsera kuti ndi mabungwe amene akugwira ntchito pokwaniritsa masomphenya a boma la Profesa Kapita Muthalika. Pothirirapo ndemanga mphungu wa dera la Zomba Malosa kumene kuli DCF Girls Academy a Grace Kwelepeta atsindika kufunika kugwirana manja pothana ndi mavuto ena omwe ana akumana nawo mderali. Atsikana 195 asiya skulu kukwatira
kwambiri ndinaona ngati kuti mwina zinachitika chifukwa cha malo omwe amakhala ndi zakudya njala. Tikudziwa kuti anthu ambiri anadutsa mu nyengo zovuta, ndi kukhala ndi malo ngati awawa kuthandiza kuti atsikana aja azisungika chifukwa choti akukhala ali ku boarding, ndiye kuti akapita sukulu akangobwera akhala kunoko busy. Mwaonanso mwina kuti sakuphunzira kukasi kokha komanso ntchito zamanja akuphunzisidwa malo ano. Kuzo kuti ndithu mwana amene akamachoka pano akhala ndithu oti atha kutukula dziko lino la Malawi. Mfumu yayikulu Malemya alonjeza kuti achita kafukufuku kuti apeze chiwerengero cha ana omwe alowa m'banja ali achichepere komanso kusiyira sukulu pa njira. Penanso information anthu amene akumalemba zizikhala zinthu zadongosolo. Mukathamanga ndi figa kuti kwa Malemya anthu akwatibwa 50 anthu amakhala ndi chidwi ndi mabanja awo. Koma tapanga kafukufuku zikupezekabe kunena kuti nthawi zina mafiga aja akumakhala ochuluka, koma polowa pa ground kupeza kuti mwina mabanja amene akuchitika mwina ndi 3 kapena 4. Ndiye tidakalumikizana kuti tipeze kwenikweni kuti chimene tikhoza kupanga ndizotani kuti tizipereka ndendende mafiga amene ali olondola kuti tisapase anthu chithunzithunzi chachabe. Mkulu wa bungwe la Dreams of Children Family Ahmad Ensali ati ali ndi chikhulupiriro kuti kumangidwa kwa DCF Girls Academy kuthandizira kulimbikitsa maphunziro pakati pa atsikana ochokera m'madera ati Malemya, Kuntumanji komanso Nkagula. Atsikana pafupifupi 40 ndomwe ayamba kupindula ndi malowa. DCF ikuthandizanso ana akusungani mboma la Zomba ndi maboma ozungulira ndi luso la ntchito zamanja. Boma lati likulimbikitsa kuti amayi ndi abambo azigwirira ntchito limodzi pa nkhani zokhudza kusintha kwa nyengo. Mlembi munduna wa zachilengedwe Richard Perekamoyo alankhula izi pamene amatsekulira msonkhano onetsetsa kuti amayi ndi abambo akutenga nawo mbali pa ntchito zolimbana ndi kusintha kwa nyengo. Makidonda Tichiwayula walemba ripotiri. Mlembi wamkulu munduna wa zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo Richard Perekamoyo ati ntchito zolimbana ndi kusintha kwa nyengo ziyenera kupindulira Malawi onse, choncho aliyense akuyenera kutenga nawo mbali kuyambira pokonza ndondomeko za ntchitozi mpaka pomwe akuzigwira. Iwo ati ngakhale pali mbali zina zomwe dziko lino lachita bwino, palinso zina zoyenera kukonza kuti magulu onse atenge nawo mbali mokwanira. Kusintha kwa nyengo kumakhudza aliyense, kusatengera kuti ndi mzimayi kapena ndi zibambo, mwana kapena wankulu. Pachifukwa ichi chinkuyenerera kuti msonkhano umene akukumana lero kuno anthu ochokera kumayiko osiyanasiyana akhala pansi ndikukambirana zimene achita bwino, zimene sanachitenso bwino, kuchokera mu zimene tiphunzirako ziwiri zitatu zimene zitatithandizire kuona kuti kodi pamene tisanachite bwino tipange bwanji kuti tithe kufikira iwo amene akuyenera kupindula ndi ntchito zimene tikugwira potengera ndi kusintha kwa nyengo. Wapampando wa gulu lomwe likuonetsetsa kuti amayi ndi abambo akutengapo gawo mosasiyana Akuma Okoti ochokera m'dziko la Uganda ati cholinga cha msonkhanowu ndi kuzindikira zofowoka zomwe zinalipo, kugwirizana pa njira zogwirira ntchito komanso kupanga ndondomeko yomwe ithetse kusiyana pakati pa amayi ndi abambo. Pothirirapo ndemanga, mlangizi wa gululi Chantelle Cummings ati kugwirira ntchito limodzi nkofunikira chifukwa kusintha kwa nyengo kumakhudza anthu mosiyanasiyana. Pansi pa ntchito ya Life AR, mayiko asanu ndi limodzi akutsogolera pulogalamuyi ndipo cholinga chake ndi kupereka magawo 72 pa zana lililonse la ndalama za kusintha kwa nyengo kuti zifikire m'madera omwe akhudzidwa ndi kusintha kwa nyengo, komanso kukhazikitsa ntchito zosiyanasiyana zotsogozedwa ndi anthu eni akumaderawo kuti athe kulimbana ndi kusintha kwa nyengo. Macdonald Chiwayula, MBC Salima. Mukuonera nkhani zochokera kuno ku MBC. Bwanji tionenso mitu yake. Boma layambitsa ndondomeko yatsopano imene nzika za dziko lino zidzitha kuyimba lamya yaulere pa 332 ndikulula mchitidwe olakwika uliwonse umene ogwira ntchito mboma akuchita pa ntchito yawo. Unduna ona za ana komanso chisamaliro cha wanthu watulimbikitsa maphunziro pati pa ana makatsikana pothana ndi maukwati a ana amene akuchitikabe madera ena mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yati itsatira chilango chomwe bungwe loyendetsa masewero a mpira wamiyendo mdziko muno la FAM lapereka potsatira chipwirikiti chomwe ochemerera ake
anadzetsa pa masewero ake ndi Mzuzu City Hammers. Takwendani ndipo nkhani zathu zipitirira. Spikala wa nyumba malamulo Samia Suleiman watulutsa phungu asanu mnyumba malamulo kuti asachite nawo zokambirana mnyumbayi lero kamba kodzetsa chisokonezo pa zokambirana za lachinayi masana. Phungu omwe watulutsa ndi Stephen Baba Malondera adira la Lilongwe Nyanja, Esnowa Mkaka alilongwe Mpenu, Joshua Malango akudedza Kasina, Moses Konkoyo akudedza Mlunduni, komanso Gerard Kapisen Phiri adira la pakati boma la Salima. Suleimani ati chisokonezochi chinachitika pomwe magetsi anathima mnyumbayi. Iwo anafotokoza kuti amawauza aphungu mnyumbayi kuti akhale bata, koma aphungu asanuwa amakuwa mnyumbayi kudzetsa chisokonezo ndipo sanafune kumva zomwe amayankhula. Suleimani anapitiriza kunena kuti khalidweli ndilosavomerezeka mnyumbayi. Mfumu ya mzinda wa Blantyre Isaac John Osman wati zokambirana pakati pa akuluakulu a khonsoloyi ndi ochita malonda zili mkati pofuna kupeza njira zoti ochita malonda asamachite malonda awa m'mbali mwa zipatala za mzindawu. Osman anena izi pamene anatsogolera ntchito yosesa ndi kukonza mbali ina ya chipatala cha Queen Elizabeth Central mu mzindawu. Chisomo Break wafika ndi ripoti. Osman adati zokambiranazi zikuchitika pofuna kupeza njira zabwino kuti ochita malonda mu mzinda wa Blantyre azichita malonda awo m'malo abwino osati mphepete komanso mkatikati mwa zipatala. Iwo anati kukambirana ndi ochita malonda awa nkofunika kwambiri malo mogwiritsa ntchito mphamvu momwe nthawi zonse zimaonetsa kuti sizikhala ndi zotsatira zabwino. Tingofuna mwina kuti mwina anthu omwe ali kusewu tiapitise kuziza zikhala kumusiko, koma otherwise mukuziwa malawi imene akudusira anthu akudusa mzovuta. Silingangobwera lero ndiyo kuti tiyeni chokani iyayi tiyeni kuti apezere malo kuti chayika pati komanso ikhale kuti pafupi ndi chipatala, chifukwa choti anthu achipatala amafunanso mwina zokudya, amafuna beti zinthu zating'ono. Ukaona maiko azinzatu pali chipatala pafupi pamakhala tsika wabwino cholinga kuti anthu ajasamavutike kupezazi. So anthu angati amayika mabizinesi mbalimbali kumakhala kuti alibe malo enieni kuti angakhale, ndiye ngati konso kufuna tiyesese kuti tipeze malo tiapase malo abwino omwe ali pafupiso ndi chipatala kuti anthu anso achipatala asamavutike kwagulazi. Ndipo ku ntchito yokonza zipatala za mu mzindawu monga za Queens kuti zikhala ndi ukhondo, Osman adati nkofunika kuti mabungwe komanso anthu akufuna kwabwino alowererepo poonetsetsa kuti ntchitoyi ikuchitika mu zipatala zonse. Ndipo mawu ake mkulu wa kampani ya Colleen Cleaning Services Mai Angelina Chadza adati kampani yawo idachita izi ngati mbali imodzi yopereka kwa anthu omwe amagwiritsa ntchito chipatalachi komanso makasitomala ake omwe nthawi zambiri amapeza thandizo la chipatala kuchokera ku chipatala cha Queens. Kuthandizira za ukhondo muzinda uno wa Blantyre makamaka kuno chipatala cha Queens sika wachipatala chino cha Queens kuno chisogolo mtengo wa tondori kumwe wamema amene amagwiritsa ntchito malo ano ozungulira kuno kuti akhale anthu autenge mwini wokonza malo ano achitenge chinthu chingati chawo. Kwa nthawi yayitali pakhala pali kusamvana pakati pa ochita malonda mu mzinda wa Blantyre ndi akuluakulu a khonsolo ya mu mzindawu makamaka pomwe ochita malonda awa akugwira ntchito zawo m'malo osavomerezeka monga mzipatala, m'misewu ndi ena. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe apita Alex Banda wapempha magulu onse mzindawu kuti athandizepo ndi kutenga gawo lalikulu pobweretsa ukhondo mzindawu ndiso madera onse. Mfumu iyi yatsindika kuti silekelera mchitidwe uliwonse waumve mzindawu ndi kuti anthu ayenera kuleka kuti azinyalala mosasamala. Monga mukudziwa mzinda wa Lilongwe ndi mzinda waukulu ndithu. Ndidakhala pasi ndi pakhasalanzanga
tinaganiza kuti tikhale ni wiki imodzi pa miyezi 3 iliyonse imene tizikhala tikukonza mzindawu tsiku lililonse. Chitachipanga chifukwa chamene zinthu zikuchitikira kuno ku Lilongwe, chifukwa choti anthu ambiri sali ndi maganizo ofuna kusamala mzindawu. Ndiye tifuna taonetse kuti ife ngati makhansala tinabwera zaiko za city. Ndiye chinthu chilikhale kuchipanga tsiku lililonse ndi cholinga choti taphunzitsa anthu kuti tikuyenera kumagwira ntchito chonchi. Iyi ndi njira imodzi imene anthu ena tingaphunzitsira kuyang'ananso ma Vision 2063 imakambanso za kusintha kwa kaganizidwe. So njira imodzi ya kusinthira anthu maganizidwe ndi imene tikuchita lero, kuwaonetsa anthu kuti tikhoza kumagwira ntchito tokha patokha kuti tikusamale mzindawu. Tikufuna kuwauza anthu a mzinda wa Lilongwe kuti kusamala Lilongwe sikulengera kuti akhale kansala yekha, sikulengera kuti akhale mfumu kapena waudindo, komano munthu ngati akukwanisa kusesa nyumba mwake, kusesa kusamala pakhomo pake, ndi zofunikiranso kuti ayisamale Lilongwe ino. Ndiye ndikuwapempha anthu a mzinda wa Lilongwe kunena kuti kuyambira lero ngati ndakhazikitsa tsiku ili sitikupanga kunsika kukha kuno, koma kuchokera ku nyumba mpaka kufika kuno tiphunzire kusamala mzinda wathu, tiphunzire kusamala malo amene tikupangapo business. Bunge lomwe limayang'anira anthu onyamula anthu apanjinga za moto la Malawi Coalition for Kabaza Stakeholders Association Makokasa lalangiza anthu omwe akuchita kabaza m'boma la Mangochi kuti awombole komanso kukhomera msonkho njinga zawo. Cholinga cha mkumanowu kunali kufuna kukumbutsa anthu oyendesa njinga za kabaza omwe njinga zawo ndi zosawombola kuti akaziwombole ku bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority MRA komanso akazilembetse ku bungwe la Road Traffic. Malingana ndi Arabu, izi zithandiza kuchepetsa ngozi zapansewu komanso kutsatira bwino ngati njinga zawozo zabedwa. Tufuna pachizungu amati sanite kuti Malawi muno mukhale kuti nkhani yokhuza ndi zapansewu ngati njinga zikhale kuti aliyense akudziwa malamulo 1 ali ndi license 2 njinga yake yopanga register, ndiye kuti sanite kubweranso futi ameneyo ndiye kuti akhala kuti ali ndi chitetezo chokwanira in terms of security, ali ndi chitetezo njinga yake atha kumayidziwa kuti njinga yake ndi yakuti, ali ndi blue book, ali ndi umwini, and ndi zambiri ma benefits ambiri amene tifuna kuti atapita kwa anzathu akabaza amene tupanga kabaza komanso even ku dziko kumene, futi munthu amene ngati wapanga register njinga yake 1 wadula msonkho, 2 amene ngati wapanga license ndiye kuti munthu amene ndizika zokhazikika kuti olati wapalamula kaomba munthu kaopanga chani akatha kulondoledwa mosavuta. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a kubungwe la MRA a David Maluka ati kubungweko khomo ndilotsegula ngati anjingawa angafune upangiri wina uliwonse okuti njinga zawozo aziwombola motani. Ikayambika exercise imene akonza amakokasa ndiye kuti through ma offices athu akuluakulu atumiza ma officers, ma desk officers pa Mangochi pompa kuti process imene ikhale yosalemetsa. Naye mmodzi mwa akuluakulu ochokera ku nthambi yoona zapansewu ya Directorate of Road Traffic Services a Andrew Msukwa ati kuyendesa njinga za moto zakabanza zomwe zokhomera msonkho zimathandiza kuteteza oyendetsa komanso okwezedwa. Pali ma cases amene takati kumva kuti njinga yabedwa ikabedwa simapezekaso chifukwa chonena kuti apolisi amalepera kupanga trace njinga yotero, koma tikapanga register njinga imakhala yakidwa number plate yake, ikakhala yakidwa number plate yake ndiye kuti ili ndi mwini, apolisi akamasaka njinga manager ama ipanga trace mosavuta. Anthuwa awachenjeza kuti ngati satsatira malamulo amenewa ndiye kuti mtsogolomu akawagwira njinga zawo azilanda ndipo aziwabwezera pokhapokha atalipira komanso atakhomera misonkho yonse yofunikira kuti njinga zawo zikhale zololedwa kuyenda m'misewu ya dziko lino. Dave Uma, MBC, Mangochi. Munkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yatitsatira chilango chomwe yalandira kuchokera ku bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM potsatira chipwirikiti chomwe ochemerera ake anadzetsa pa masewero ake ndi Mzuzu City Hammers mchiko cha Castel pa 8 mwezi uno. Zambiri mlipoti ili la Nobet Jameson. Timu ya Bullets yapezeka yolakwa pa milandu itatu yomwe ina mwa iyo ndi kusokoneza masewero a mpira wa miyendo komanso kuopseza ndi kumenya oyimbira ndi oyendetsa masewero wamu. Ochemerera timuyi asanu ndi awiri 7 kuphatikizapo mtsogoleri wa komiti ya ochemererawa Achingeni Gumbala Kadamanja nawonso apezeka olakwa pa mlandu woopseza timu ya Mzuzu City Hammers kusokoneza chitetezo komanso kudzetsa chisokonezo ku masewero wamu.
awa ndi omwe apatsidwa chilango choti asadzapezekenso ku bwalo lililonse la masewero a mpira wa miyendo kwa zaka ziwiri. Poyankhulapo mkulu oyendetsa ntchito za timu ya Bullets a Albert Chigoga ati sodabwa ndi chigamulochi. Tachilandira chigamulochi ngati klabu sikuti ndifodabwa kwambiri chifukwa mukumbukira kuti zitachitika izi tinadzipereka kunena kuti tithandizana nawo kuti chitidwe ngati uwu samapitirire kumasewera a mpira chifukwa umanyazitsa dzina la klabu komanso limanyazitsa mabungwe makampani amene timagwira nawo ntchito komanso anthu amene akufuna kwabwino amene kwambiri iwo amaona kuti masewera a mpira ndi amene amabweretsa chisangalalo komanso amabweretsa anthu pamodzi. Kutuluka kwa chiganizo ichi chimene competitions committee yafamu apereka sizinatidabwitse komanso ngati klabu tachilandira andi tilibe maganizo kuti mwina timang'ale kuti chigamulochi chabwera motere ayi koma kuti titengerepo phunziro ngati klabu kunena kuti chitidwe uwu samapitirire tiutenge mpira kuti ndi chisangalalo chimene anthu amapeza. Timu ya Bullets ayilamula kuti ipereke ndalamazi isanasewere masewero a ndime yomaliza ya mpikisano wa Castel ndi timu ya Goshen Citadel Dynamos loweruka lino. Kuyambira chaka chatha kudzafika chaka chino timu ya Bullets yalipititsidwa ndalama zopitirira 15 million kwacha kamba kachisokonezo chomwe ochemerera ake akhala akuchita m'masewero osiyanasiyana. Nobet Jameson, MBC Sport. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Boma layambitsa ndondomeko yatsopano imene nzika za dziko lino zidzitha kuyimba lamya yaulere pa 332 ndikulula mchitidwe olakwika uliwonse umene ogwira ntchito mboma akuchita pa ntchito yawo. Unduna ona za ana komanso chisamaliro cha wanthu wati ulimbikitsa maphunziro pati pa ana makatsikana pothana ndi maukwati a ana amene akuchitikabe madera ena mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yati itsatira chilango chomwe bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM lapereka potsatira chipwirikiti chomwe ochemerera ake anadzetsa pa masewero ake ndi Mzuzu City Hammers. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mlandine Austin Kachipeya, masana abwino. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Anthu ambiri masiku ano tili maudani opatsirana. Anthu tikuti tikupita kopemphera komano machali chimo ndimenenso mwagona kwambiri miseche. Ndeti peza kuti machimo onse amene ali pa dziko lapansi pano chiyambi chake ndi nsanje. Mzimu opasirana maudani uchepe inu kumwamba isiri utizapita ndipo tikaweruzidwa pa mpando wa chifumu. Iye amene aja ndafiti kunyumba kwawo kuchamusa akakulozani. Ineyo ndi nzanga nducheza naye. Ndesi ndilolanso kuti akacheze ndi wina. Khanga tili chibwenzi kuti mamuna ndi mkazi. Umene kujako kumene amadani amaphanthu umene kujenda ndani afiti usamapondeko. Azimayi pewani udani ngokubweretserani basket. Ya The Box imene tsiku la lero tilitu kuno ku Lukalazi Secondary School mboma la Nkhatabe. Tsiku la lero ndabwera ndi azinzanga amene ndifuna tipange nawo program yathu ya lero ya tsiku la lero ya The Box. Guys, zapopo mwatilandira kuno ku Lukalazi? Kodi kuno ku Lukalazi Secondary School mwa masewero onse amene amachitika mumakonda masewero anji? Uli mpira wa manja, uli mpira wa miyendo, uli mpira wa omenya ni mitengo, kuli mpira wina otanika aya masewero osiyana-siyana eti pano pa skulu mukhati muli ndi masewero